Ya. Surat yang terakhir aku terima, berdebar rasa di dalam dada. Namun aku coba jua membuka surat darimu, tapi yang aku terima sampulnya kosong belaka. Apakah ini suatu bertanda engkau dan aku akan dipisahkan? Tak pernah aku bayangkan nasib cinta yang tak sampai, berpisah di pengunjung jalan. Sayup-sayupku mendengar berita yang dilayangkan, engkau akan dinikahkan. Begitu mudah dirimu melupakan segalanya dengan cecep yang kau cinta. Ingin rasanya ku hadir di pesta pernikahanmu. Siapakah yang merebut hatimu? Bertahun ku siram bunga di taman, mekarnya di petik orang. Bertahun lamanya bunga ku puja, mekarnya diambil orang. Apakah ini suatu bertanda engkau dan aku akan dipisahkan? Tak pernah aku bayangkan nasib cinta yang tak sampai, berpisah di pengunjung jalan. Sayup-sayupku mendengar berita yang dilayangkan, engkau akan dinikahkan. Begitu mudah dirimu melupakan segalanya dengan aku yang kau cinta. Hadir di pesta pernikahanmu. Siapakah yang merebut hatimu? Bertahun ku siram bunga di taman, mekarnya di petik orang. Bertahun lamanya bunga ku puja, mekarnya diambil orang. Bertahun lamanya bunga ku puja, mekarnya diambil orang. Diambil orang.
Thank you.